Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Miti Malong Bill ba Buletin Ukas Iban 7 November 2021. Batang berita malam tu, Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS deka nentuka pemansang terus dikemujur laban ari projek ke digaga nya deka mai pemaik mayuh ngagai rayat. Sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, inisiatif GPS tu beguna ke sukung penuh ari rayat ba pengawa bepilih besai negeri PRN Sarawak ke-12 ti deka datai awak ke Sarawak terus mansang enggau agenda baru ulih dikemujur. Ia ke mega sapit Presiden Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB nyemetak madah, Perintah GPS deka berbendar ngemansangkan sektor sosioekonomi dikena mantu rakyat menua pesisir boleh penatai pemisi ke besai nengah pengawa bertanam betupik moden. Ia madah munyinya ba program begulai ngau tuai kaban PBB Pampang Bukit Saban kemari. Kenu koya perintah GPS udah mayuh mai pemansang bakal ngemanah ke perengka guna infrastruktur ngau perengka guna bukai ba serata Sarawak. Ko ia Sarawak cukup bertuah laban bisi Kepala Menteri Sarawak Datuk Petinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari ti mayuh penelebak ngau cara kediri nambah ke bajet pemansang ungkup negeri tu. Ngelansa pasal penduduk Bukit Saban ke dekat Ditan ke Ia Baru, Datuk Amar Douglas madah, bala pengundi dia endang agi meri sukung penuh ngagai perintah. Dulu harinya, ia matau projek ngemanah ke sistem entali air Tanjung Sebekut berungkus 38 juta ringgit terdeka meri pemaik ngagai raban orang bumai ba Bukit Saban. Projeknya nerima agi hari agensi Upis Parit Ngau Entali Air serta nyadi sebengkah pala nanam padi ba Sepawah. Nya alai peranak menuanya ngarap ke projeknya ulih dikemujur ke awak ke meri pemaik ngagai sistem entali air serta ngenatai ke hasil kemanah ngagai utai tanam sida. Berita udah tu, Gabungan Parti Sarawak GPS deka berdiri ba semua 82 penduduk Kunsil Negeri Dun ba pengawa bepilih besai Negeri Sarawak PRN ke-12. Mandal Presiden Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, nya alai Parti Pribumi Bersatu Malaysia nda ibu berdiri ba PRN ke-12 tu ila. Bagi saya tak payahlah bersatu nak masuk ke negeri Sarawak. Kita sudah bagi tahu bahawa GPS akan bertanding di kesemua 82 kerusi. Jadi hormati kenyataan itu. Kita di Semenanjung, di federal kita bersama-sama dengan cari ruang untuk bertanding. Tak perlu pada masa ini. Yang madah munyinya pengudah menjadi ke Clyde Flag Off Program ngena ensikal SAC 5.0 2021 ba Pasar Siniawan Bau sehari tu tadi. Ba programnya dipasuk 250 ikut pemekit datai hari serata Sarawak di belak nguji ngambil bagi ba Sarawak Adventure Challenge SAC 5.0 2021. Menteri Nembiak Ngau Lumbak Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, SAC 5.0-nya diatur nitih ke atur pengawas standard SOP ke udah ditetapkan. Ia kemegat Menteri Dagang Temuai Seni Ngomain Asal madah, programnya ukai semina dikena ngelaku ke menua enggau ngayan ke penau negeri tu ngagai raban temuai antarabangsa, tak megak ngagai rakyat bak negeri tu. Dengan landscape yang terdapat dalam kawasan Seniawan ini yang mana yang mempunyai bukit bukau yang menarik, mempunyai gua-gua dan trail yang telah dibuat oleh pihak penganjur itu amat menarik sekali. Ada sungai, ada gunung, ada gua dan sebagainya. Inilah satu daripada penyebab partisipan-partisipan ataupun peserta-peserta mahu datang. Datuk Seri Abdul Karim Megak ngarap ke program kesebaka ulih diatur ba endur kebukai baka di Belaga Kapit Bintulu enggau Miri. Tangnya kok ya, berpanggai ngagai raban pengatur program sekali ke dekat ngelakukan industri dagang temuai Sarawak dengan program lumbak ke bakanya. Terus nampung isi berita, pengawal Radio Televisyen Malaysia RTM Sarawak dinempak kerjasama dengan RTM Negeri Sembilan disukung. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah, tu ukai semina ulih nanggam kawal peranak kedua-dua negeri, tang mega ulih mandang ke perkara ke bisik ba Sarawak lebih lagi ba Negeri Besai Miri ngagai Negeri Sembilan. Dan juga ini adalah juga satu peluang bagi kita untuk memperkenalkan Bandaraya Miri kepada Negeri Sembilan. Dan begitu juga bagi Negeri Sembilan melalui RTM juga kita juga boleh diperkenalkan juga Negeri Sembilan boleh diperkenalkan kepada kita di Miri. Jadi. Inilah adalah satu usaha dua hala ini di mana kita ada peluang untuk tukar menukar fikiran dan juga supaya siaran kita boleh disampaikan ke Negeri Sembilan dan juga siaran daripada Negeri Sembilan boleh disampaikan kepada kita di Sarawak, khasnya di Bandaraya Miri. Iya madah munyi nya maya program Hello 2022 Miri FM begulai enggau Negeri FM ba Auditorium Pustaka Negeri Sarawak Miri hari Lima. Ngelansa pasal program nya, Datuk Seri Lee ngarap ke taun 2022 menua deka suman ari pandemik COVID-19 lalu ekonomi enggau mensia mayuh ulih idup baka selama. 2022 adalah satu tahun yang bertuah kepada kita, satu tahun yang di mana kita akan dapat melihat ekonomi kita juga mula juga memulih atau dipulihkan dan rakyat kita, cara hidup kita juga dapat balik ke cara hidup seperti biasa. Di Mambong, bisi 638 iku peranak ari 11 genturung pendiau ba sitak nya nerima bantu betanam betupi dengan skim nanam kopi. Menteri Muda Perengka Pengangkut Sarawak ke mega ex-Adun Mambong, Dato Dr. Jerip Susil madah, genap sida nya bela diberi bantu enda ngelui RM5,000. Ku iya, perintah negeri udah ngemendar ke agih 1 juta ringgit dengan program fasilitasi betanam betupi ba program unit ladang kopi ba Dun Mambong. Iya madah munyi nya maya nyuak ke bantu betanam betupi dengan skim nanam kopi hari 6. Iya madah pengawa nanam kopi endang nyadi pun penatai pemisi ba sitak Mambong senutuk enggau juluk iya deka ngaga Padawan nyadi coffee belt ba negeri tu. Dikena ngujung ke berita, ba Tasik Biru, rakyat ba konstitusyennya diperansang terus meri sukung ngagai Gabungan Parti Sarawak GPS ngambil ke semua pemansang ke udah dilanggur ulih terus dikemujur. Ex-Adun Tasik Biru, Datuk Henry Harry madah, sukung ari rakyat cukup berguna dikena neruskan agenda pemansang ke dibai perintah GPS baka ke udah dipedak saritu. Kenu ku iya, pengawa pemansang ba menua pesisir sigi enda ulih digagak tekala nya, tang deka digagak dengan cara berenggat ke pemaik rakyat dudi hari. Iya madah munyi nya maya program belepa enggau raban nembiak nyerumba pengawa bejadi ke gelanggang futsal baru ba Kampung Daun Singai Bau hari 6. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Matthew Malombil enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipedak nengah semua laman media Ukas, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my, tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube.